no ase county ya Kisii asorobotire kiriro kyobokonyi ase amateyemo kurwa ase kenyoro kyabokoma kyotoke ward ya Riana ebunge ya Bonchari ase county ya Kisii banyarre huesokia na koyesabe serikali nabo igabarai bari no gwanchoku ya gweso na nigati eliko bakonya gwakane bill ya nyagitari hari ase nyagitari ya Kenyatta mucho Nairobi nabege bill yenkendo hasomo murobo Alex Angwenyi oyobeire ase nkendo ya ase kikakyo mwaka oyomo wikabonega Caroline Mausa na atarere nkeyo nabono twariganya robotiro kubwate Family yo mongina Agnes Keruboni go yesokirie eligo sababu konyi kurwa se serikali na baigo abasamaria baya eliko mokonya koyoreta omoberebu mwana ye Alex Angwenyi kurwa se nkendu ya City Mortuary gotoka ali ase county ya Nairobi uyu nyarete ko bakagusirio bugima bwaye omwaka 2024 kubotekana neke bagoteba bunano mu basukano bwepara korororo 2023 yengima ogwekarire gochikoyara togochaka 2024 agacha Nairobi akabera Nairobi asegeta asa keiga ase mitinye 3 akanganya kurwa akagenda asa ngao eligati abungu gwasiriana tu arenge elia kunganya esimi yabete gosira nduchite kugwasiriana buya elia achira asa ngao baada ya mitinye yarire elia gocha kungakera agantebine esimi ya musirireti arafu 2024 iyo tongo gwasiriana ore Nairobi abu asa jeta asa kabiro gokore kibarua getie step kunya gwake simi komurigia naro iyo maete gasi abu asa arenge asa kabiro ari gokora kirango muboria agante ya Alex igachi asogete korokana asa ngachete kibarua no ari moya ari tokumia ekaba 2024 yengi makonya konte bigo ngendete kumurigia mpaka mwako iyo kaera akonya konte ngano ari moya ari tu inte bimba bikore tange ko siongoro kananga matukata tu itukoria gatatu bono nari batebiri koru mocheri abu ko batebina bagenda nyagitari kwanza asaru ari tibikiagereria atuometu takwete immediately na irete atuometu saa 9 yeri mambi akarusiwe parabu saa 9 na saa 12 na nusu akairu Kenyatta na korretu sachari na bikere tu moika na bintu binge ba mokorereta asiri tukeri erimo lakini mbakonya bugima bwaye akabogosira Bono nige familia ya Alex Angwenyi yasokire na gusaba obokonyi kurwa se serikali enyare ko bakwegwe swanania na baigo ko bakonya gwakanera ebiri ya nyagitari na baige ya mochari eyo genderete ko bagego kinali tuko gochia serinde eri banyare ko bakomoreta nkana komwenia baire suboigo baka bori ebiri ya nyagitari yo kanyuma batarachi kuburi ya mochari nyagitari bagatebwe ebiri nigere siringi 1,123,580 ine ya nyagitari yoka kera baira na rende kiagera baru batagete komanya ati babwate pesa bakaira na gocha mocheri na baru baka elimbararo mubiri kiagera babwate pesa mocheri bakabate bintu ko basabu anye mubwate pesa mo gwakana kwetoro mukungu iyo mbaminanete arafu bakaba hesabu ya kururi tukeri abegetwe mpaka ritukeri omugambia gocha kurwe report arenge siringi 210 akamanya gotebigwa nya kogendera komenta gochiabu ritukerire siringi 470 bono ekine kireke kocha kenene kegera tumubiro yo taraika ikiagera nche buna mama mwa Alex tindi ne kirenda oni osenda korerera afinyare kwariga ni mubiro yo nyare kwikaga ono ngo sabari babwatoma bugwanja bankonye namono bari barai usibari bakubori oborai na serikali basoeme banyare konkonye mubiro yo kiagera kiratuometu tingomanya gari ya mutuomete nandi tingonyare konyifuatira gochikonyerigi kiagera tinye manyeti naboto ijane tumune kenyoro one tukumiti bono nande togosaba serikali yitu ya Kenya kamoranje mwaga tokonya aseke mira kiumugusi mumete muntu itutagutinde gusiko no mongi no yo ndo rande twande tungui tomutinde kati go muchioye
egento nari gosaba ngeri ng'omong'ina ona abwate mechande menge sana korwa igwete ng'omwana oyo osire oberere mochari omwaka oyo omona ebiri ere igoro mono ebiri konyoberere nyagitari nare ebiri konyachire igoro omong'ina oyo atakeire ang'e 450 chirete 500 echiatatware so ngosaba abarai baito simore morai oito omo MCA omwando omobunge oito njoke seneta yaito nyonka no muri na gavana ito Simbarati ne women Budonya moiche iga mokonyo omong'ina oyo kiagera omong'ina oyo korwa ring'ani achete omotienyi omogima nkoero gochi omwana oyo niga asirete omwaka omogima erire ebiri yachire igoro batere ng'a goikia ebiri yakanu omwana oyo amanye koretuka igo momuro oyo amanya kwenigwa. Bono nige familia ya Alex Angwenyi yasokire na gusaba obokonyi korwa ase serikali enyare ko bakwegweswanania na baigo ko bakonya gwakanera ebiri ya nyagitari na baige ya mochari eyo egenderete ko bagegokina rituko gochi ase erinde eri banyare ko bakomoreta nkana komwenia. Ginko reporter ya Ensoko TV korwa ase kenyoro kiabo kome kikegotoka ime ward ya Riana ebunge ya Bonchari county ya Kisii erietaria ne Mausa Caroline.